sichapafupi kuti munthu wachikulire afike poganiza zodzipha. Nkhanza zikupangitsa okalamba kuganiza mwina. Imfa za ana kusiya makolo zikusautsa okalamba omwe akuchitiridwa chipongwe kuti ndi mfiti. Mudzi uliwonse umakoma pokhala ndi anthu a misinkhu yonse, achinyamata komanso okalamba omwe amasunga chikhalidwe. Paja amati akulu ndi mdambo mudzimira moto. Komatu malipoti akhala kumveka kuti anthu okalamba akuchitiridwabe chipongwe powamenya, kuwalanda katundu monga malo, kuwathamangitsa m'mudzi, penanso kuwapha kumene ati powaganizira kuti ndi mfiti. Koma kodi ufiti ulipodi? Iyo ikhale nkhani ya tsiku lina, koma pakadali pano malamulo a dziko lino amaletsa munthu kunena nzake kuti ndi mfiti. Ngakhale kuti malamulo a dziko lino amatero, anthu ambiri amakambabe za ufitizi, kuphatikizanso asing'anga ena omwe amawombeza maula ndi kumagwira anthu ena ufiti. Posachedwapa tinapita ku maliro a gogo wina yemwe adafa osati chifukwa cha nthenda koma kudzipha, ati pofuna kulekana ndi mavuto omwe wakhala kukumana nawo pamudzi pomunena kuti ndi mfiti. Times Investigation inalowera m'midzi ndi kukapeza nkhalamba zomwe zikuti zidakakhala ndi mphamvu zikadadzipha pofuna kulekana ndi mavuto omwe achibale akumawachitira powaganizira kuti ndi mfiti. Dziko lonse lizimvere lokha kamba kuti nthawi zambiri mawu a nkhalambazi anayamba kulozedwa dzala pa nthawi yomwe ankadzudzula zidzukulu zake za mchitidwe wobera wanthu. Ana amaba magegedeya ndi anabwera ini achewo ndipeza ineyo ndi ine pokauza ini ache anawo ndi anatenga chikwapu kuti adzamenya anawo. Ine ndi napita kuti anawo musamenye ungopomera tankhanizo ndikumene ndinapalamula. Iweyo mfiti unapha amatu, iweso ndi ndani tikupha pamene pofuna kundimenya. Ali lero kukupha iwe, unatiphera amayi athu. Ine sindinalimbane nawo nangu asiya nde basi anawa yayo sakhala nawo bwino. Ndi mitengo yanga kumangotha kudula kumangokumba ndi msisi yomwe ndi ineyo zinatipwetika pakali pano tili kulankhulana nawo. Ndi ana amene mukunena kuti amanena kuti ndi mfitiyo ndi ana andani ana? Ana amwana wanga zizukulu zimene. So zizukuluzo zilipo zingati zimene zikuchita zimene? Zilipo 5, achamuna 3, azimayi 2. Akanena awa ndachamuna nditukana pamodzi ndachananga pamene anachokera achanangawo zinali zamasewera. Amakuthandiza ni chilichonse Anawo sinimapitazo makomo mwawo, sinimapempha. Bapempha mchere akuti uzikapempha kwa machika kwa mwana wako wa machika osamatipempha ife mchere sinimapempha. Olomoto ayi mangogula majeso anga basi. Mmamva bwanji mumtima munthu umakunena kuti muchoke pano inu ndi mfiti munapha makolo athu, uniyo mtima wanu mmamva bwanji? Mmawawa nanga iwe tunachichite kati unatoadyera mwana wawo nde iwe azendirukana chifukwa chekuti ngati ndadyera achanawo alipo ndiwo anawo onse chaberekera maya alipo 3 amuna onse upo mpano kutenga chakadhipo pano. Inu munaberekana angati? 10, 5 kumanda 5 kusala. Ndi ana amene asalawo ndi amene akuvuta? Amasiye. Mukumavutika bwanji ngati gogo amene mukuti anthu akuti ndinu mfiti sakuthandizani, mukumavutika bwanji?
Mtima mumapweteka pakuti ndimaisera kumalima choncho kumadya tanga achisoni wakupasaka kobili kakumchini mchere basi ndiineyo nditu ndimakhalira kulira usiku ndi usana takuti ndikanachoka panopo chifukwa amayi anga popita nanena kuti angakhale zitatoputa chotani usatachoke pano ndimene ndikukhalira bwenzi ntasamuka ineyo ndingakondwerereko kuti kuchokako ayi chifukwa amayi anga amandibwerera kundiuza zonse pilira ndikuti ndichoke ineyo chifukwa ndinadziona amayi anga pokhala panopo anachoka kukamanga kumunda kwanga kuma tinachita kwakwabereka kudwala kuopsa kuja ungobwera kunoko mama wa amayi atu kuyenda pamene amandiuza kuti usadzachoke pano ayi chifukwa ukadzachoka pano kuti ukakhale kwina ukaona mavuto ndemene ndikukhalira ndikaganiza zimenezo ndikati ndadziona ngati ndimene anadziona amayi anga nanga ine ndikakhale kandiibe ni mwana yemwe ndikatani chifukwa pakali panopa kulima ndikulephera chakudya chonchuma kolola tinangobwera matumba awiri okha basi kundithandiza zakudya ndisangalala ndikundithandiza kulima chifukwa chaka chino sindikudziwaso kuti ndilima. Naye Eliya yemwe anabadwa mchaka cha 1941 akukumananso ndi vuto lomweli pomwe ana ake akumuzunza pomweruza kuti ndi mfiti. Uzoti muli ndi zaka zingati? Nabadwa 1941. 1941. Chabwino. Basi ne kubereka ana na bereka anakwana 7 5 kufa ya kusala awili amene wowo ndiyena mandipanga kwakuti ndikudya ndeka ndine mfiti bwanja nzanga asakufawo iweyo ako kumangopa ukudya weka nge mandipweteka ineyo chiberekere ndiye kuti ndizingodya ndeka kukhala chonchino zizukulu zimene ulendo kuti pakali pano ana amasiye ndikulera nyumba yoisiya anawo achamawo ine kungolowa nawo ndiye zimandipweteka kulikoti kumwa mankhwala kapena ndimwe kapena pasi pamakhala kwakuti aloweka munthu kukumba bwenzi nitakumba kale kulowa pasi kutawa zichitike zimene zochitikazo ndikanazitawa koma kuti kungoyembekeza ndizafe akanditaye bwino ndimene ndikupezekera pakali pano. Mapweteka ndizoterozo zinafika pokuti iniyo umaganiza kuti muzipe nanga sopano ndipanga bwanji ndithawira kuti kulibe kothawira akanakhala amalowa ndikanalowa kuthawa nanga sopano mphamvu ndilibe zoti ndizipe palibe ndimadwala mpumu chithandizo chimene choperewera palibe tikuyenda mapazi chani kupweteka yetu amati akusauka nazo zawo kudwalako yetu. So amaonenani kuti ndi mfiti ndindani? Achana omwe wasalawo mpali mmozi mwana wanu nditu wa mwamuna ndi wankazi amene asala awiri wankazi yu ndamene amanena zimenezi kuti mfiti basi mulongo wakeyo pano samabwerayi kumapangaso ufiti anthu ose afawo akuloza iwowo pamodzi ndine. Inuyo mukuona kuti nchifukwa chani pamuzipa anthu akumakambaza ufiti chifukwa chani akumanena zimenezi? Sindiziwa chimene akunenera iwowo chimene amachiona iwowo
sindikuziwa. Amuna anu anamwalira liti chaka chani? Kale ose nabereka ndi omwewo. Anasogola ndi anawo eni yake kumasatira. Pamene mmakhala nyumba anu nditi nanga si mwati mwangolowa? Nalibe inagwa. Inagwa ndi uyu nkusiyana ake ine kungolowa nawo kumalera anaje. Ndi mene mukulera mwana ngati 5 ana 5 anasiya wina. Mene mukukhalira mukuona kuti ndi zimene zikuchitika kumakunena kuti ndi fiti mukumavutika bwanji mtima? Kupweteka kwa basi, kupweteka osagona usiku, kupweteka. Ndizo kupweteka kwa basi. Kama kuna mizira pamene naneso ndikudandaula kuti nangovutika kubereka ulere. So pano mkungo sala mmozi. So pano ndiye basi ineyo ndiye ndi kala bwanji mtima. Mango dandaula usiku ndi usana osagona. Sama bweraso pano ya. Ndi poti mukukhala kugonoka ndi anawa munthu atakhala kuti afuna kuthandizeni mungapemphe chani? Angakuthandize chakudya ndikuvutikira chakudya tutambala ataganywe ine osaiona kuti ndikagulire chakudya mmene chakwerera atandithandiza chakudyacho ineyo kuyamika kwa basi. Tinafuna kuti timve zomwe amfumu mudziwa kuchita pothana ndi nkhani iyi. Zachisoni naye mkazi wa mfumu akukumana ndi vuto lomweli. Inayo nakhala chikhalire pakhomo panga ndimalima kumunda ndikulima chonchija munthu anadzamba kutukwana basi numapangana umapanga kuti munene nkhalamba imene kuti fiti ndekumayamba kulala anthu aja kumatukwana ndezitate chonchija ndinapita ku polisi kukadandaula. Apolisi aja anthu aja nkafuna kuamanga then nabwereranso anthu aja nakajambulidwa ku polisi kuja atajambulidwa kumati mukapitiriza saizi imene kuzunza makolo ngati awa sibwino. Mayi munabwera chaka chanji ndati ine ndakalambira pompano makolo analipo mistake panalibe timakhala bata nitendera koma akupangitsa zimenezi ndi ndani? Mkamwini kuchita iye ngati akulephera kubereka akulephera mbanjamo kumati akundirodza tufiti pamene sali choncho wasi akazi atatu uyu wa 4 adzakwatira kuno akulephera kuti abereke mwana nde kwatsala kumapakana pangani mwakuti amene achoke pamudzi pano. Ndeti zitate zinabwereranso ine ku polisi ndima kuthamanga zimene ndipanga bwanji BP inakwera ndapita kumudzi kwalongosolera anthu zambika liti zimene wakalambira konko pano udzafunapo chani poti wakalamba mwakwatirana muli yana 1977 mwezi wa August mwakhala nthawi yayitali ndinawo bambo nabereka nawo wa mwana anamwalira napeza ana awiri wankazi ndi wamamuna napeza tichonchi amayi awo atamwalira nalera ana aja kuphunzitsa sukulu winayi ali ndi ana amene uinosa adya ibwanji wolera ine ndepa linyamata waberekana 16 amabereka 2 amene wosalodza bwanji wolera ine panopa ufiti ndikachiona nawo koko ine zikundipweteka nabwereranso ku polisi ndakadandaula umene kuja anu ake ampumba kupita kumene kuja afumu wakupita kumene kuja anthu aja kafuna kwatsekera ndi ana ajambula atajambula anawuza kuti mukongoyambiranso ukalimba tulingobwera kudzaula anthu imfa ikupitirira saizi yake imene anthu kumafa BP itakwera kuti kunadwala ni BP kuchikwapo kungopita kafuna kufa matenda pompompo kuyeza kuti mayi maganizo kwambiri BP ikukwera uthamanga. Ine ndi mfumu Malonga
ndinene kuti Aladi Nkanda koma ndine mfumu wa muzi muno malinga ndi kuti mayenda akwatira pakale ndabereka nawo pano nafika nthawi zino konzochitika pamuzi pano kale ku makolo alipo neneni kuti makolo alipo muzi mayenda bwino imene anandipasira ufumu koma kungobwera amene tikunenera kuyamba kampeni kamweniyo ndi dzukulu wanga mwana wachemwali pankhani yakuti aunonge muzi malo ine ndichoke awachoke ine ndivutike nje nkhani zoona dimapita upolisi katati kupita umene kuja bwererani zata kupita umene katati bwererani kenako anangoitana ine mbumba sopano wositho kumene kuja ndiye kuna bado ndi nkhani ndithu ngakwasi njira amene wakuti awachoke ine tisandeka tauti usopano akachoka afumu muzayang'anira ndani kuti mamanda akasigula ndani pota amene anazozedwa ndi makolo kale inu kapena ine ndiye naso musana bado ndiye mukwaukira mfumu musamale fuzangu apasa kalata kupita kwatie somba ino ndife zakhala limodzi akakusekera ndikupita usadziwika ndiye tikuona lito mawu amene koma amene wonse akumayenda pang'ono ndimaunikira simuzi wanga apa makuti kumajambolisa malekodi yawo wosinjirira pamodzi pangato Khadija ikalikobe ndiye kale ni makhala bwino ndito koma kamwene wakuchikwawa ngamene anabwandika pasi pano nakamba nkhani apa mwandanda anthu apa uchikwawa kunoko mpaka na mwana amene ankati azaphunzitsa zachabeyo anathamangisa pambuyo pake kutenga galimoto hayera kuti amenye agundikire mwamwe yokhala ndikututa mbala amayipita ndikayihumuze hayera napa galimoto usayifuna mbuzi zina nje zinapita uchikwawa kupita mbuzi sokufa nsukuchikwawa kuluza pawiri ndipamene kapita kuche kupolisi ndiye ndikuona kuti yayi pakali pano sikuyenda koma sikwendi kweni ondithandire ndino amene mwandipeza pakoma pano munthu aliyense ali ndi ufulu okhala mwamtendere opanda kuvutitsidwa. Dzina langa ine ne John Machika amene ndili mwa senior group Mangata imene ndili ndithu ineso ndi chairman wa Nankumba Community Basic Organization muno mwa senior group Mangata senior chief Somba ku Brande kuno kwa Jazunda. Naye wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi akulimbikisanso anthu kuti adzikanena ku polisi akaona wina akuchitira nkhanza anthu okalamba. Nkhalamba zilandira zoti azidya. Pomaliza kupempheni mukazapeza munthu akumenya nkhalamba kuti ndi fiti mumugwire kupitire ku polisi. Nkhalamba yakazaka zonsezi yakulerani kena kwa basi kuya amene mulya uyoto ali ndi fiti uya ali ndi fiti amene mamenya nkhalamba inu ndi amene mulichani kodi muli ndi fiti. Mkulu wa bungwe la Malawi Network of Older Persons Organizations Manepo a Andrew Kavala omwe bungwe lawo limalimbikisanso maufulu anthu okalamba adzudzula anthu omwe amathamangira kuchitira nkhanza anthu okalamba powaganizira kuti ndi mfiti. Poyamba ndimafuna kudzudzula anthu amene siku ndi siku akumawadzuza chikulire kuti akupanga za ufiti kapena zinthu zina. Ndiwakumbuse kuti malamulo a dziko lino samavomera kuti ufiti ulipo, ndipo kumunena munthu kuti ndi mfiti ndikuphwanya malamulo a dziko lino. Komanso ndi wapemphe achikulire osiyanasiyana kuno ku Malawi kuti asamaganize zofuna kuchosa moyo wawo chifukwa cha mavuto amene akumana nawo kapena nkhanza zimene akumana nazo. Kuchosa moyo wake munthu si solution yoyenelera, ndipo ndikuzonongera sogolo komanso kuonongera sogolo anthu ena amene amadalira upangiri wawo pa moyo wawo wa siku ndi tsiku. Ndiye ndiwapemphe achikulire kuti mavuto inde alipo apo ndi apo, kuphwanyidwa ufulu wawo, kupangidwa nkhanza, ndiwalimbikise ndithu kuti zimene zikachitika
athamangire kwa adindo oyenerera maderawo kuti akapereke malipoti azimenezi, komanso kukumbutsa amalawi onse kuti tiyeni tisiye nkhanza kwa anthu achikulire. Posachedwa pompa taonanso kuti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino wakhala akudzudzula mchitidwe opangira nkhanza anthu achikulire. Ndiwathokoze komanso kupempha adindo osiyanasiyana, ndale ya boma, amatchalichi, kumuzi kuja mafumu, tiyeni tonse tigwirane manja ndipo tipereke uthenga wa chilimbikiso kwa achikulire, komanso tizuzule mchitidwe wa nkhanza kwa anthu osiyanasiyana, kuti potero tipange Malawi okomera wina aliyense posayang'anira zaka zake. Malipoti akuonetsa kuti anthu okalamba akuchitiridwabe nkhanza pa zifukwa zosiyanasiyana, monga kunenedwa kuti ndi mfiti.